Be datang ka rumah den pai mautang. Salang pitih 20 ribu ka den. Ka mungkin 20 ribu nyalang pitih ko iyo kayo anak ah. Tu patuik lagi ande lah. Ha, lah ka mungkin kalau saya bayang lah. Tidak mungkin tu den. Pagi tadi lah tibo lah pek den pai manyalang bareh saliter ketek. Kok iyo kayo anak manga baragak ande pai manyalang bareh pagi tu ka rumah urang. Ni kok bareh ndak masalah den utang den tu iyo ibo den jikoknyo lah gaeknyo badannyo sorang ya kan. Tapi pitih nan 20 ribu ko lah ka mungkin 20 ribu pai manyalang pitih pek den. Tu a guno anak kayo tu di rantau urang ndak takana mande nak bakirim ka rumah. Nak. Situlah urang lah nak. Anak nin suah di rantau urang, ande ko ndak takalaparan, ndak makan manyalang-nyalang pitih ka urang. Dek malu a guno anak kayo kok model itu dah. Ndak takiriman mande ka kampuang. Ndak itu dah. Den ka pai santa lo nak ka. Lah doh datang pitih gak 20 ribu, salang gak 20 ribu kini lah.